kembali lagi live acara perjuangan lagi dari ibu-ibu di Tongkonan To' Kadinge. Oh, rangi bangmi tu bussung-bussungna. Senga'-senga'mo pa'bussungna, pemirsa. Pa'bussung lain daripada yang lain ini. Yo. Pa'piongna ibu-ibu Bangun Lipu, pemirsa. Oh. Yo, to baine piong. Oh. Sukena sipada kalando, wai, luar biasa. Oh, kalando. Wah, piong ayam lagi. Piong ayam ini, pemirsa. Yang tadi laki-laki piong babi. Luar biasa. Piong ayam. Pokoknya steril, steril, pemirsa, Pak. Sedangkan tangan saya pakai kos tangan, steril ini. Ya. Marittik. Oh. Marittik. Yo. Susi bang to ma'pabendan banua, pemirsa, ma'dedek-dedek. Weh. Nambai bene duka lampiong ite. Oi. Umbar kami, Pak. Yo. Mabuda batu ratemi. Oh, buda betia, tae' dipolo. Ya. Ada lagi persiapan makan malam, pemirsa, weh. Betul, sementara utan do kayu di leme-leme. Oh. Weh, dikande, Indo'. Anna manasu mo ia dikande mai to. Iya. Manasuna dikandena. Manasuna dikandena. Iya. Oh iya. Pokoknya permasakan. Mengapai? Oh, tulang, tulang belulang. Oh iya. Oh, melo pertama itu tempat tae le. Oke, baik. Iya, persiapan makan malam lagi nanti. Iya. Oh. Bisa raka dibawa tu dindon tu pesanglena? Bisa. Bisa duka dipasindan puangna. Dipasindan puang. Bisa lah, dipasindan. Bahaya ke dipasindan di puangna, singkeke ayangna dako. Bisa lena te tauwe. Pesang lena. Pesang lena la dipaindanni. Lanjut lagi perpiongan ayam. Oh, sudah selesai perpiongan babi, jadi lanjut lagi perpiongan ayam. Kita dekatkan lagi ke pergorengan sate. Ada pergorengan sate di sana. Ya. Mangapa raka dika ke siona mi paleo pellei ai. Ayo. Bisa te mo ko sema siona te ke tuli siona paleo ko mukamu. Iyo. Oke, persaten lagi, pemirsa, pergorengan sate. Oh. Sate-sate digoreng. Di Nasir kalau lo itu tera. Langsung. Oh, langsung saja, Le. Kalau yang dibakar itu baru dimasak dulu. Oh, begitu. Iya. Mantap, guys. Masak rata. Masak tuh. Sabar abang, kau tunggu mi kande duku bai le. Iya. Iya. Kan bang tun kandena. Iya, ya kami bang tun kandena tu. Menikmati sate. Menikmati. Ada karton di rumah kosong. Kalau putih to, kalau putih to sa mau. Kalau kopi susu saya tidak mau. Kopi hitam saya mau. Apa ini, Kak? Kopi susu itu. Oh, saya mau kopi susu. Ini kopi susu. Oh, kopi susu. Udah lau ko ta apa bongkar itu apa sa si anu ko. Iya lah dibongkar dia po. Oh, ayo, mau ke sana. Lesu. Oh, lesu. Tadi bisa. Alani kita misalnya lagi. Mau ka dipatama SF. Iya, pegang sate dulu. Mau ka dipatama sepuk. Oh iya, raka, matu mari. Mataku natiro ayang. Oh. Kombai mataku natiro ayang na no ka dipatama pa sepuk. Iya. Ayo, masih pembenahan sound system ini, pemirsa. Kita cak doleng-doleng nanti malam ini. Tinggal on tapi. Iya, iya, nanti malam kita hebohkan. Siapa penyanyi nanti datang ini, bosku? Helin, Helin. Oh ya, kita tunggu nanti malam ini. Luar biasa. Dari Palopo, Le. Oke, baik. Kita goyangkan nanti tongkonan to Kadinge. Ah, sudah ada bilangnya pangan, ada mi? Tepung. Tepung, besok lagi. Udah ada tuh, misalnya, Oh. Bang, pintu lagi kamera. Ah, di sini. Maksudnya, tuh, ini kita gereja juga ya. Kalau sempung ri ojo. Jangan-jangan itu anu, Cuma yang paccarakan Palopo. Paccarakan Palopo ya, tania paccarakan. Laki-laki orang paccarakan. Tania paccarakan Makassar. Pores pa. Apa sanganna Pores pa le silambi na pokon. Nah, ya, itu kan orang paccarakan. Itu tunggu dulu, dulu. Parman, Parman. Parman silambi. Cepat lebar kertas dulu. Oh, ndak mau motormu? Ndak mau motormu ya, Mai? Deh. Ya, minum kopi susu dulu, pemirsa. Apa? Minum kopi susu. Iya. Oh, matumbai. Oh, susu to, mencre. Oh. Wah, pergolengan Balebulan lagi nih. Ikannya mas, Le. Ikannya mas. Karappe. Iyo. Balebulaong ke ini lu, Le. Ana rokko apa ko karappe. Oh, karappe, karappe maksudnya lu. Oh, iyo. Na te bulawan ditiro jo. Iyo, karappe. Iyo. Oke, minum kopi susu dulu. Ya. Den duka raka la mirarangna dako' tu? Te le rarangna. Oh. Duku bagaimana pi nirarang le? Kembali duka le rarangna yo. Oke, baik pemirsa, nanti malam lagi kita lanjut. Kita lihat hiburan malam nanti. Kita mau pulang dulu ini cuci-cuci muka. Nanti malam lagi kita lanjutkan di Tongkonan To Kading. Satu. Tes. Pati rambang-rambang ki. Satu, dua. Testing mic. Satu. Iyo, tes, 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 tes dulu. Satu, satu, satu. Satu, dua, tiga. Yo, kita dulu. Bagaimana pengantin? Sudah tidak ada dikduk? Sudah mau malam ini? Iyo, nanti cepat istirahat supaya tidak mengantuk besok di gereja. Iya. Aman, aman. Iyo, aman, iyo. Kasih tahu Gerson bilang jangan terlalu begadang nanti malam. Besok jam tidur. Iya, besok ditanya, nah, lupa mi jawabannya sama pendeta. Lupa nama lagi. Iya. Oke. Oke, baik pemirsa, nanti malam kita lanjutkan lagi ya. Sampai jumpa nanti malam. Oke, baik. Kita cuci muka dulu ini. Satu.